O, Tomo, gdje si to krenuo? Pozdrav susjedu, ma ne znam, krenuo sam na jedno pivo, ideš li sa mnom? Ma ne mogu, Tomo, idem u večernju školu. U večernju školu? Što tamo radiš u tim godinama? Vidiš, Tomo, jel ti znaš tko je Picasso? Nemam pojma. A znaš li tko je Nikola Tesla? Ne znam. Eto, vidiš, da ideš u večernju školu, znao bi. Nikola, ne znam šta će mi to sve sad u ovim godinama, ali mogu li ja tebe nešto da pitam? Pa pitaj. Jel ti znaš tko je Zdravko Bubnjar? Nikad čuo. Pa vidiš, to je onaj što ti posjećuje ženu dok si ti u večernjoj školi. Yes! Ja odoh sad na pivo, a tebi dobru zabavu želim u večernjoj školi.